وتعذر لاستمتعتمسا وتعذر من 156, 158, 159, 160, 162 og 163. Við skulum gefa þeim gott klapp. Þau keppa í þeim dansum og byrja því að keppa í vals.
Glæsilegt hjá þeim. Næst síðasti dansinn Foxtrot. Thank you.
Íþróttahóp Ökla. Það verður kærlega fyrir. Síðasti hópurinn sem að dansa hér í þessari keppni í dag er Latin Open hópurinn. Og Miriam muni kalla eitt par inn í einu og það par mun dansa sólodans rundu. Þegar ég kalla svo næsta par inn að þá á það par sem búið að dansa að koma hérna vinstra megin í hornið hjá okkur. Next group will dance solo dance, each couple, and it's gonna be rumba. Nú, ég ætla að byrja því að kynna fyrsta dansparið í úrslitum sem er par nummer 200 frá HK. Gjóðis verð par nummer 200 frá HK. Og þau munu dansa rumbu fyrir okkur. Það eru tilbúin í rúmpu, gerum við svo vel. Still
Kom við þeir fóru á hóknir marka. Takk ykkur fyrir. Kömmaparið inn í þessi úrslit er par nummer 213 frá Frakklandi. Hér er svo vel. Gjörðu þið svo vel.
sem er samband. Jack is back. Jack is back.
saman stað því að nú verður dansa passa dómle og við byrjum á því að hafa sóló. Og það verður eitt highlight í sólódansinu en tvö highlight síðan í keppninu á eftir. Og við erum að byrja því að bjóða hann með 224 sigurð á hönnunum frá dansíþróttafélagi Kópavogs að dansa passa dómle fyrir okkur. Sigurður og Hannarón, gjörðu þið svo vel.
hjartaði sólóttans, er farið með tvö grúð og tvö, Ármann og Erna, gjörðu þessu vel. Dansið þetta fjallar Borgarfjallir. Gjörðu þessu vel. Thank you.
Kæru gestir, á meðan við erum að bíða eftir tölvunum að reiknum úrslitin, þá ætlum við hérna hjá stjórn BSI að nota hans tækifæri og kynna hérna á gól danspar ársins 2011, Sigga Þór og Önnu Rún. Gjörðu svo vel, kom inn að til okkar. Og það formaður DSI,
sem Jónas Dahlberg og forseti dans Sambands Íslands, Kara Arngrímsdóttir. Dansk kennara Sambands Íslands. En þá komið að verðuna andingu og líka tvö að dela til. Þá fjögur pör og í fjörða sæti par nr. 82, Þórhildur Bergljót Jónasdóttir og Kristín Helga Halbarsdóttir frá Bolungarvík. Í þriðja sæti par nr. 80, Eyrún Ósk Alfreðsdóttir og Rósa Kristín Auðvitsdóttir frá Köln. Sæti par nr. 81, Lilja Rós Kristbjörnsdóttir og Erna Margrét Sigurðardóttir frá Landsdeild ÍR. Og því í fyrsta sæti er par nr. 79, Eva Lind Gunnarsdóttir og Greta Jónsdóttir frá HK. Við skulum gefa þeim gott klapp. Takk ykkur fyrir. Næsti hópur í verðina yngur er ungmenni, 16-18 ára, A-hópur Lati. Það voru þrjú pör. Í þriðja sæti, Parlamen 86, Hanna Ágústa Olgeirsdóttir, og Melkorkasson Péturstóttir frá Dansíþróttafélagi Borgarfjarðar. Í öðru sæti par nr. 84, Brák Jónsdóttir og Katrín Birna Vignisdóttir frá Dansdeild Akurs frá Akureyri. Og í fyrsta sæti par nr. 85, Eyrún Þórsdóttir og Ólöf Ósk Þorgeirsdóttir frá Dansdeild Akurs Akureyri. Við óskum ykkur til hamingju. Takk ykkur fyrir. Þá kom það flokki ungmenna í Latin Open keppninni og þá voru sex pör. Í sjötta sæti par með 200, Andri Fannar Pétursson og Anita Lóa Hauksdóttir frá HK. Í fimmta sæti er par með 220, Magnús Einar Halldórsson og Anna Sólveig Sveinsdóttir frá Dansíþróttafélagi Kópavogs. Fjórðasæti par nr. 202, Ármann Hagalín og Ármann Hagalín Jónsson og Erna Björk Pálsdóttir frá
þann sem við komum að borga fyrir. Í þriðja sæti er bak með 211 Freyþór Össurarsson og Hjördís Halldórsdóttir frá Dansiðingafélagi Hafnarfjörður. Í öðru sæti er par nr. 213 Gilmar og Kortokanninn Sigurðardóttir frá Frakklandi. Og því í fyrsta sæti í Latin Open keppninni er par nr. 224 Sigurður Sigurðarsson og Hannaður Gunnarsdóttir frá Dansiðingafélagi Kópavogs. Við óskum ykkur til hamingju. Gefum þeim gott klapp. Takk ykkur fyrir. Þá komið að úrslitum í tíðdönsum og líka tvö með frjálsri aðferð. Í sjötta sæti, par nr. 163, Reynir Stefánsson og Nat Minh Vu Duo frá Dansfélagi Reykjavíkur. Dansför sig med er i mellanum. Tacka minnet. Fara av golvene nuna. I fymta sæti är par nummer 159 Gísli Martin Sigurðsson och Þorbjörg Valdimarsdóttir frá Dansiðingafélagi Hafnarfjörður. Í fjórða sæti er par nr. 156, Brynjar Björnsson að Helga Guðrún Jóhannsdóttir frá Dansiðingafélagi Borgarfjarðar. Og í þriðja sæti par nr. 158, Eyþór Andrason og Marta Carrasco frá Dansfélagi Ragnars. Og í öðru sæti er par nr. 160, Höskuldur Þór Jónsson, Margrét Hörg Jóhannsdóttir og Dansiðingafélagi Hafnarfjarðar. Og því í fyrsta sæti og Íslandsmeistarar í tíu dönsum er par nr. 162, Pétur Fannar Gunnarsson og Margrét Matthíasdóttir frá Dansiðingafélagi Hafnarfjarðar.
En þá er komið að því að afhenda farandbikar og sá bikar afhenda Adam og Karen til Tarsis sem er hérna í fyrsta sæti og Íslandsmeistari tíundansum, Péturi og Rakel frá Dansíþróttafélagi Hafnarfjarðar. Við óskum ykkur til hamingju og þökkum ykkur fyrir. Ákvæmlega síðustu velunarhandingunni hérna í dag og það eru fullorðnir F-hópur tíundansar. Í sjötta sæti talan við 180 Ármann Hagalín Jónsson og Erna Dögg Pálsdóttir frá Dansíþróttafélagi Borgarfjarðar. Í fimmta sæti talan við 191 Magnús Elvar Halldórsson og Arna Sólveig Sveinsdóttir frá Dansíþróttafélagi Kópavogs. Í fjórða sæti er talan við 182 Birgir Örn Karlsson og Perla Steingrímsdóttir frá Dansíþróttafélagi Hafnarfjarðar. Í þriðja sæti er talnumur 188 Jón Eyþór Gottskálksson og Einar Stefánsdóttir frá Dansíþróttafélagi Hafnarfjarðar. Í öðru sæti í þessum tíu dönsum er talnumur 286 Freyþór Össurarson og Hrefna Dís Halldórsdóttir frá Dansíþróttafélagi Hafnarfjarðar. Og því í fyrsta sæti og Íslandsmeistarar í tíu dönsum Palmer 193, Sigurður Már Atlason og Sara Rós Jakobsdóttir frá Dansíþróttafélagi Hafnarfjarðar. Við óskum Íslandsmeistaranum og öllum til hamingju. Við skulum gefa þeim gott klapp. Takk ykkur fyrir. Og við þökkum öllum